wai tēnei whenua i te tuatahi? Stand aside, Rodney Hyde! Stand aside, Rodney Hyde! Give us back our Māori pride! Nō wai i hoatu te nuinga o tēnei whenua ki a koutou kia taea koutou te hanga mai o koutou whare? Nā wai koutou i whāngai? Kī, John, kī! Kei te kī mai koe, haere koe i te whango Māori, karekau kē hō take. I have never made threats or said it's my way or the highway. Engari ki te whai tūru motuhake te Māori i runga i te Kaunihera Matua o Akarana. They'd need to find another Minister of Local Government to introduce that legislation. I kī mai tētahi o aku hoa, ka mea mai ki a, Boy, if I was in the army I'd shoot that bastard. No one's denying Maori a voice, no one's decli de de declining Maori to have a seat around the council. What we're standing up for is that there should be one person, one vote, and every position of political power should be a free and open contest of all citizens, not according to race. A mayor must lead, but true leaders do so in an inclusive way, taking the community with them. Ki te uru atu a ia ki roto, ki te kore koe ki te he Māori e, e wikitōria ana i te, te pōtitanga. Akini pe, ka kite koe i tētahi komiti, e, mā Len Brown tonu tērā e whakatū. Hei āwhina tonu i ngā kaupapa e pā ana ki te, te tikanga Māori, ngā wāhi tapu, ērā mea katoa hoki. Akini pe, Ka uru atu tētahi Māori ki runga i taua komiti. I whānau mai ia i konei, i Ōtara. Tipu mai ia i konei, i Ōtara. Ko ia kai te mōhio ki ngā, ngā kēnge, ki ngā rangatira o aua kēnge, kai te korokia mō ngā kēnge tamariki tonu, nē? Ko ia kai te mōhio ki a rātou, ka taea e ia te, te karanga he hui, ka tae ka tō mai rātou. Kāre he pakanga, kāre he aha. He's twice ruled Auckland as mayor, and now John Banks has his sights set even higher. He wants the top job in a region-wide super city. I'm ambitious for New Zealand. I'm ambitious for the city. Uh, and if uh, I can help out, um, I'll put my hand up. No thanks, John Banks! No thanks, John Banks! Oh, ka raru tātou. Ka raru tātou no te mea 28 piriono tāra ngā taonga o tēnei uh, Kaunihera whānui tonu. Ki te ruihi a Len Brown ka aha koutou? Ka tangi. Engari, ka kaha tonu mātou te, te tuku wero ki te, te, ka, te, ki te kaunihera nei. We will not accept defeat! We will not accept defeat! Give us back our Māori seats! Give us back our Māori seats! Tārake ana te kitea, ehara tērā i te kaupapa mō ngā rangatahi e ako ana i ngā kōrero mō Whanganui Awa. E pā kē ana tērā kaupapa ki te Kaunihera Matua o Tāmaki Makaurau i takariri ai te iwi Māori i tērā tau i te korenga ōna i whai tūru motuhake. Anei kē e te iwi te kaupapa mō ngā rangatahi o te awa o Whanganui.